So guys, welcome back to my another video. Lasi pini abangke day 2 a-vlog si nangtum aphan paklangpo, labangke arnisi pen nangpaklangpo pi alo he. Anpe lapu den akhat abang current avedet ma neli charging kori longdetlo, lasi nangpaklang-ik longdetlo lapen pini day 2 abangke den akhat tu Paklongkam dampo, Dikrutso Langsun anpe re Dikrutpi lahai atum langdampo anpe ajo camping kori dampo lasi nanglangnon lapen non abangke itum kedam bangpho do lasi itum non ke la corona la protocols dam nangkok lasi netum abangke non abangke gari abang pon longdetlo lasi non abangke itum cycle pensi dam ke he non abangke cycle repair bomlo lasi video langbom. Lasi guys, non dak den akhat hithi along si dolo yo. La ejirpo atum aphan inghong bomlang. Lasi nanglangbomnon, athe pini abangke asapso kai pen interesting chaji athe pini abangke ajo Langsun athak camping kori damji lasi nanglangbomnon. Wah, wah, nanglelo yo. Gari atum, hi, bra boss. Hi. Kamu nang le. Amen chethan rinti dak ko. Chethan lo. Oh, wah. Mane labangke amen special tan ya, pachethan, pachethan de. Sono damang bo. Da boss damang bare. Ele hum an loi hum, hum ni hum thom. Inut banghini bathom bangphli ne pen pen bangpho. Lasi damang. Lang amang camping kori ajo enjoy tani. Ok he, phak ok korsup, korsup. Wah. Kechumi ye. Nanglangbomnon. Bajano kere, lockdown do, lockdown, lockdown. Weh, driver eh. Ih, woo, wah. Guys, lang the yo inglong anpe athak sining. Inghun milan hai do pre anpe arve ja, anpe arni op he nang anpe langme tan nang sone. Scenery yo. Oh, ko. Den akhat tan non tovar me ulo de, chethan chethan no rong sor tu. Lapen guys, non abangke cycle dam nang rong lo athe covid protocols do ma didi, car sitame bangke thom ve di thap me anpare netum bangpho do anpare. Bike le chethabi bisa banghini thap longle anpare. Bike ta isi ve hum ve anpe bangpho dam dam ne de. Lasi non ma cycle an dam rong lo. Driver da. Oh. Ingtang tanang la nangthap pon jat bo dun hane. Mane nephan nangchinghon um di la korte abangke. Video salam mono nang vek nalo pu. Alam ne abangke aram aram lo anpare. Guys, lake kopi church ne. Pi church le. Believers Eastern Church Bakpani. Anpe lapu pahar len atovar lapu abangke. Bro, pini ke enjoy tan mo. First time lo night camping damji. Yo, buda yo. Labang tu ke achu ingjui thu, labang no chehok thu ong labang ke. Yo. Yo, lahai yo, lahai jo ke achu avedetlo lake. Choklo ko. Ho aphrang, bo. Thai ne, aphrang lo thai ne. Ho pu ke yo. Chongbai set abang ke. Ka ra le ko lahai tu me yo. Vek dak dak vek, vek plin plin dal ko atum ta keng mi jok lapan atum ta yo. Dusin sani ke. Oh, nang je paklang nang ko. Dusin mo ko. Dusin lo. Ame leka, nang papar me leka atum ta. Oh, nang mi ngai ho. Nang thai det ko abang ke. Ni ho lak lo ko ne. Lasi guys, non abangke pahar len pen lapu nang suya lon pe dak abangke Paklongkam damji atovar lo non abangke lang it lang chonam pon yo. Avelo, tre hotum ta. Ingnek ta bre ke, nang yer bo tum he. Oh, mama juni. Mama kalau jun, jun tap. Mama kalau. Kena sih. Lang jun lok lo tu, okay. Lang jun lok lo bo, pipe leak lap bong tu me. Salam lo. Nah, sama ke. Saya kita pikir dulu. Lang jun lo, wah. Wah. Ahlo bijang lap lo. Oh, tiri ahlo bijang lap an re. Bo hero teng balang jun jun na. Wah. Wah, wah, wah. Wah. Corona. Oh, ko. Masih hong pen bar nangji. Kemal joi ke suli le. Lang joi lo ma ko. Eh, joi lo ma, eh. Jundor lo ko nang eh. Lalo, Vishal Agua lang lo lake. Non ke lapu tovar chet, tovar chet nangkon pe lapu khuli lo mati di anpare. Lapu la athak lang ko nang ho. Nang ko mati anpare. Mo lapu lang mang. Lapulo lang jun ne, lasi nangtum thekthe lang bre comment nang pinon neli nangtum aphan. Chiklo jonan pharo phavan lang jun nangthanpo, kardom. Guys, iduk dolo, iduk dolo, cycle mene bang nangne, chetan dak lo. Iduk dolo. Chelo tan lang non ne, adha bak si le chot lang mon yo. Aphu dolo arleng, apar lu ne lo, keng dam lok lo tum e. So guys, nangtum seme cycle pen nangtum long ride damre koson son nangtum experience dak comment box along chethan iknon lapen. La channel along kimi nangtum seme like, share, comment lapen subscribe tengne non lapen. Lason thot thot a video nangtum kelang longverji, notification kelongver neli a video kimi upload de nangtum notification longverji aphan nangtum la tham subscribe dung hala. Thumbnail la bell icon bell, oh sorry, thumbnail kali, bell icon ber ik dano lasi nangtum. Neli comment tuma neli video ke-upload seme nangtum thekpon long la nangtum notification long lasi nanglang non. Lapen non ke video pangcheng phena. Cycle chain jok plot guys yo. Upai bet dalo. Hah? Abe tai bet tai lo jok ta. Chain dhila tan non ne. Vek dak dak vet vek plin plin dalo. Lasi guys non ke dak Paklongkam nanglelo, non abang ke dak Paklongkam aklam mate koson meong. Rupjili aklam bune ong pi meong filament bang. Si dak nanglelo lapen non ke langsung nang palina si nanglang bom. Lapen pini ke la day 1 lo lapen day 2 a-vlogs ke monek si nangpaklang ponpo lasi nanglang bom. Guys, lahelo Paklongkam along. Rupjili aklam lahelo. Yo. Aklam abang the tan. Latum dak do prong lo atum ta yo. Latum lasi don atum non abang ke dak Paklongkam nanglelo kesu di, itum kevang adim lasi. Ada apa chok ya. Lasi guys, pini a-vlogs abang ladak si pajut kok lasi. Next vlogs along lake day 2 a-vlogs along le chetong do phena. Kardom.